ХӀун ойла кхоллаелла тахана? 50 шо дӀадийцича, ах бӀе шо ду и, дуй? Дера ду. Дикка хан яьлла, делахь тахана санна шадерг карла дуьйлуш лаьтташ ду, даим лаьттина ду. Тахана къаьстина карладаьлларг хӀун ду аьлча, тахана вай мичахь гулделла аьлча, 42-гӀа шо, 1942-гӀа шо тӀекхаччалц вай мел белла болуш болу де, дай, дай, ворхӀе де, чарташ тӀе, уьш дагалаьцна, церан синош хьадаьхкина, вайна гонах хьийзаш, уьш хеташ, иштта доккха къемат де дара иза, дуккхара таханлера дерг. Уьш вайна хьалха лаьтташ санна хеташ цунна, и Дела реза хуьлда ала. Царна Дала уьш декъала бойла, Дала гечдойла ала даьхкина тхо массо а кхуза. КӀорнахь кхуза маьӀ-маьӀнера юьртара нах бу кхузахь. Дера, нохчийн махке шайга бохург санна ю. Шайга кхузахь ю. Цундела тахана и Дела реза хуьлда, и вайн чарташ хьа а гулдина, мел дукха дисина хир ду уьш. Делахь кхузахь вайна каруш берш, вайн ворхӀе де, ворхӀе де, де, дай бу-кх. И хӀара зиярт хир ду вайн хӀинца даиман. Вай дуьйхьна даиман кхузахь хӀара лардийр ду, лорур ду, хӀорш санна дуьйхьна ца каруш берш уьш дагахь латтор бу даиман. Дела реза хуьлда, Дала сий дойла хӀара, хӀара вайна, хӀара билгало, хӀара зиярт вайна динчарна. Динчарна Дела реза хуьлда. Амин. Дагадеанчарна Дела реза хуьлда. Цунна къахьегначарна Дела реза хуьлда. Дала мукъ лахь. Дала кхин а де ма гойла вайна. Амин. Ма гойла вайна. Амин. Баркалла, Валид. Ма гойла вайна.